Do you hear what? Do you hear us? With translation. I'm sorry. My proposition is, we have, yes, please, Rustam, can you come? I think I found a way how to go quick. It's great that we have Crimean Tatars. Crimean Tatars in our government. I think it's helpful. Будь ласка, собі оцей мікрофон. Будь ласка. Ось той мікрофон. Ага. Давай, будь ласка. Ти ж можеш паралельно перекладати по абзацу. Все, да. Мустафа. Сисканда. Burada başla tercüme edersin. Ben şimdi Okay. Into English. Sure. Ти не вмикнув мікрофон. Да. Окей. ben 1944 yılında halkın topyekun sürgününe ve soykırımına uğratılan ve ardından 20. yüzyılın en acımasız rejimine birine karşı vatanlarına kayıtıp gelmek ve insan hakları için de neredeyse yarım asırlık bir devir içerisinde güreşken Kırım Tatar halkının az sayıdaki daha hayatta kalan temsilcilerinden birisiyim. I'm one of the few still surviving representative of the generation of Crimean Tatars who survived the total deportation of genocide of their people in 1944 and then waged an almost half-century struggle against one of the most brutal regimes of the 20th century for the right to return to their homeland and their human rights. Büyük kıyınlıkları yenip bizler öz vatanımıza kayıtmaya, yeniden medeniyetizme kalıntılarını teklemeye, tek Gorbaçov'un perestroika sonraki yıllarında ve Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ise artık Ukrayna'nın devletinin yardımına başladı. There is a translation. No, please. Yeah, overcoming enormous difficulties, we began to return to our homeland and restore the remnants of our destroyed culture only in the last years of Gorbachev's perestroika and after the collapse of the USSR, already with the support of the independent Ukrainian state. Bu cereyan 2014 yılın senesi Şubat ayında bundan 70 yıl önce halkımıza karşı soykırım uygulanan devletin varisi yani Rusya Federasyonu askerleri Kırım'a hücum etmesinden tokatıldı. This process was interrupted in February 2014 by the invasion of Crimea by troops of the state that is successor of the state that committed genocide against the indigenous people of Peninsula. Ukrayna'nın ana topraklarına doğru daha fazla ilerlemek maksadıyla Rusya Kırım Yarımadası'nı hızla bir askeri platforma çevirmeye başladı. Ve Rus mantığına göre bu bazanın teritoriyasında yalnız işgalcilere sadık insanlar yaşamaları gerek olduğu sebebinden büyük baskılara birinci olarak Tamır halkı, Kırım Tatarları ve etnik Ukrayniler uğradılar. This process was interrupted in February 2014 by the invasion of Crimea by troops of the state that is the successor of the state that committed genocide against the indigenous people of Peninsula. Russia began to rapidly transform the entire peninsula into a powerful military base with a clear goal of further expansion into the mainland Ukraine. And since in accordance with Russian logic, only people loyal to the occupiers were supposed to live in the territory of this base, then representatives of the indigenous people and ethnic Ukrainians were the first to be subjected to large-scale repressions. Söz sırası işgalcilerin siyasi ve dini sebeplerle baskılarına ve cezalarına uğratılan, bu sırada kaçırılan ve öldürülen insanlar, tutuklanan, aramalar, soruşturmalar ve işkencelere uğratılan Kırım Tatarlarının sayısı nüfus oranlarına göre bütün Rusya'daki represyalara nispeten 52 kere ziyade olganı kaydetmek mümkündür. It is enough to mention that the number of Crimean Tatars repressed for political or religious reasons, including kidnappings and murders, arbitrary arrests, searches, interrogations, torture, is proportionally 52 times higher than the number of repressions in Russia as a whole. Çeşit kaynaklara göre işgal başlandıktan bu güne kadar artık 50 bine yakın Kırım Tatarları yani nüfusun tahminen %15'i ve 200 bine yakın etnik Ruslar Kırım'ı terk etmeye mecbur oldular.
Bu zaman içerisinde ise Kırım'a göçürülen Rus vatandaşların sayısı artık 1 milyona adamdan ziyade. According to various estimates, from the moment of occupation to the present, about 50,000 Crimean Tatars, about 15% of the entire population, and up to 200,000 ethnic Ukrainians have left Crimea, and the number of Russian citizens resettled in Crimea already exceeds 1 million people. Kırım Tatarların öz vatanını terk etmesi devam etmektedir ve eğer Kırım işgalden kurtarılmasa yakın gelecekte o halkın bir millet olarak tamamıyla yeryüzünden yok olmasını beklemek mümkündür. The process of displacing the indigenous people continues, and if Crimea is not liberated, then in the foreseeable future we can foresee that the complete disappearance of the Crimean Tatar people as an original ethnic group. Yani tüm Ukrayna için Kırım'ın azat edilmesi birinci sırada devletin toprak bütünlüğünü sağlamak ve hafızlığını temin etmek meselesi olsa, Kırım Tatar halkı için bu bir millet olarak yeryüzünde kalmak veya tamamıyla yok olmak meselesidir. Therefore, if for Ukraine in general the liberation of Crimea is primarily a question of restoring its territorial integrity and ensuring its security, then for the indigenous people of Crimea it is also a question of survival and further development or complete disappearance as an original nation. Bugün Ukrayna saldırgan devlete karşı savaşta kendini, toprağını parçalamak, zalim işgalcilerin eline düşen milyonlarca vatandaşlarını kurtarmak için çok kan kaybetmektedir. Today Ukraine is bleeding, fighting off the aggressor, trying to liberate its occupied territories, to liberate millions of our fellow citizens who have fallen into the hands of cruel occupiers. We're grateful to all the countries in these difficult times for us to provide significant support and assistance to our country, clearly realizing that this war of Russia is not only against Ukraine, but also against the entire world order, against civilization. Bununla beraber sonki zamanlarda bizleri çok rahatsızlayan bir şey şu ki bazı bizlere müttefik olan devletlerde sözde gerçek siyasi yani real politik teorisinin taraftarları hakim olmaya başladı. Malum olduğu gibi bu teoriye göre her devlet yalnız kendi ekonomik ve diğer bir menfaatlarını düşünecek ve bu menfaatlar uğrunda ise ahlaki ve manevi prensipler, insan hakları ve uluslararası hukuk hesaba alınması şart değilmiş. However, we are concerned that in some of our allied states, the adherents of the so-called theory of real politics have begun to prevail. That is a theory that for the economic or the other interests of their countries allows them to ignore moral and ethical principles, human rights and international law. Bu konsepte göre saldırgan devletinin planlarına çok uygun olan nasıldır barış anlaşmasını teklif etmek ve bu anlaşmaya göre Kırım Yarımadası'nı ve birçok diğer işgal altında olan Ukrayna topraklarını Rus toprakları olarak tanımaya hazır olduklarını bildirmek de mümkünmüş. One can put forward a certain peace plan that largely coincides with the plans of the aggressor and provides for a ceasefire due to the recognition of Crimea and some other occupied territories of Ukraine as territories of Russia. Şimdi tahmin ediniz ki bu gibi barış anlaşmalar, planlar Kırım'da diğer işgal altında olan ayrıca Rus FSB'sinin zindanlarında olan ve büyük umutlu Ukrayna devletine ve onun müttefiklerine bakıp durgan vatandaşlarımız nasıl karşılayacak? Now imagine what kind of impression such peace plans will make on our fellow citizens in Crimea and other occupied territories, especially those who are behind the dungeons of the FSB and look with the hope of their country and its allies. Bundan da gayrı herkes farkında ki böyle barış yalnız daha kanlı savaş için kısa bir teneffüs olacak. Çünkü askeri güç kullanılması tehdidi altında imzalanan ve uluslararası hukukuna aykırı olan her türlü anlaşmalar geçersizdir. In addition, it is absolutely clear to everyone that such a peace agreement will be a very short break before a new, even bloodier war, because any agreement signed under the threat of using military force and contradicting the norms of international law are legally null and void. Yazık ki hep Putin'in rejimin tüm dünyasının onun gününde yaptığı cinayetlere rağmen bizim bazı müttefiklerimiz daha şunu anlamadılar. O kana susamış devletin, saldırgan devletin uluslararası hukuk kanununa,
Birleşik Devletler'in teşkilatının temel prensiplerine aykırı olan tavizlerini vermekle, işgal ettiği diğer devletin topraklarına hediye etmekle onu susturmak mümkün değil. Ve bu böyle tavizler tüm dünya büyük tehlike yaratacaktır. It is surprising that despite all the crimes of the Putin regime in the front of the whole world, some of our allies have not yet understood that appeasing of bloodthirsty aggressor through some territorial concessions to the detriment of the other countries and international law, to the detriment of the basic principles of the UN is impossible and is fraught with the grave consequences